Le vent salé de la Méditerranée fouettait mon visage tandis que je descendais en trombe les escaliers de pierre usée de la vieille ville de Barcelone. Le cœur battant à tout rompre. Clémence. Jure-moi que tu ne diras rien à personne, avait murmuré Élodie d'une voix brisée. Ses yeux sombres implorant les miens comme si le monde entier dépendait de ce secret. Et puis, sans un mot de plus, elle avait tourné les talons, me laissant seule avec l'écho de ses sanglots qui se mêlaient aux cris des mouettes. Et une valise abandonnée à mes pieds, la sienne, pleine de lettres jaunies qui portaient l'odeur d'un amour interdit. Je m'arrêtai net au pied de l'escalier, le souffle court, fixant la valise comme si elle allait s'évaporer. Élodie, ma meilleure amie depuis nos années folles à Paris, m'avait supplié la veille au soir, viens à Barcelone. Clémence. Mon père est mourant. Et il a besoin d'aide. Toi seul peux le faire. J'avais sauté dans le premier train sans hésiter, traversant la frontière comme on franchit un seuil vers l'inconnu. Mais maintenant, sur cette place animée du Barry gothique, entourée de touristes riant aux terrasses et de musiciens grattant leur guitare flamenco, je réalisais que ce n'était pas une simple faveur. C'était une bombe à retardement. Les lettres que j'avais entrevues en les ramassant des missives écrites d'une main tremblante, adressées à « mon amour perdu », parlaient d'une passion qui avait dévoré une vie entière. Et au milieu d'elles, une photo jaunie, 2 jeunes femmes enlacées sous un olivier andalou, l'une d'elles ressemblant trait pour trait à Élodie. Mais plus jeune, plus innocente. Mon estomac se noie. Élodie avait-elle fui quelque chose de plus profond que la maladie de son père? Et moi? Clémence Duval, professeure de littérature française exilée en Catalogne pour oublier mes propres fantômes. Allais-je plonger tête la première dans ce tourbillon? Je traînai la valise jusqu'à l'appartement familial d'Élodie, niché dans un immeuble au balcon fleuri du quartier de Gracia. La porte s'ouvrit sur une femme d'une 50aine d'années, aux cheveux grisonnants tirés en chignon sévère et aux yeux rougis par les larmes contenues. « Vous êtes Clémence » demanda-t-elle d'une voix rauque, avec cet accent catalan chantant qui rendait même la tristesse poétique. C'était Sofia, la mère d'Élodie, que je n'avais vue qu'en photo lors de nos échanges virtuels. Elle me serra contre elle sans un mot, son parfum de jasmin et de sel marin m'enveloppant comme une étreinte maternelle que je n'avais jamais connue. Élodie est partie, n'est-ce pas? Murmura-t-elle enfin, en me guidant vers le salon où des rideaux lourds tamisaient la lumière du soleil couchant. Je hochai la tête, posant la valise avec précaution. Elle m'a demandé de venir pour votre mari. Pour l'aider. Sofia s'effondra sur un fauteuil usé, couvrant son visage de ses mains. Aider? Oh! Ma chère. Ce n'est pas de l'aide qu'il veut. C'est la vérité. La vérité que nous avons enterrée il y a 30 ans. Le père d'Élodie, Ravière, était un homme brisé par la vie. Ancien pêcheur reconverti en restaurateur, il gisait maintenant dans une chambre aux murs tapissés de photos jaunies, des voiliers sous un ciel d'azur, des fêtes de village avec des guirlandes de lumière. Et au centre, toujours, le sourire radieux d'une jeune femme aux cheveux noirs comme la nuit Élodie enfant, accrochée à sa jupe. Ravière avait été emporté par un cancer vorace. Ce serpent qui rongeait ses poumons depuis des mois. Mais ce n'était pas la maladie qui le tourmentait le plus, c'était le regret. Ce poison lent qui suintait de chaque pore. Je m'installai à son chevet ce soir-là. Une tasse de thé à la menthe entre les mains, une habitude française que Sofia avait adoptée pour me faire plaisir. Ravière, malgré sa maigreur et sa peau cireuse, avait encore des yeux vifs, d'un bleu perçant qui rappelait la mer en tempête. Tu es la Française?
Celle dont Élodie parle tant. Sa voix était un râle. Mais elle portait une tendresse infinie. Je souris faiblement. Oui. Monsieur. Elle m'a demandé de venir vous voir. De. Vous écouter. Peut-être. Il rit. Un son rauque qui se transforma en tout. Écoutez. Ma fille pense que je suis un saint. Clémence. Mais je ne suis qu'un lâche. Un homme qui a fui l'amour par peur du scandale. Ces mots tombèrent comme des pierres dans un étang calme, ridant la surface de mes certitudes. Je me penchai en avant, le cœur serré. Quel amour! Ravière? Il ferma les yeux un instant, comme pour rassembler ses forces. Celui de Sophia. Non. Pas Sophia. L'amour avant elle. L'amour qui m'a donné Élodie. Mais que j'ai renié pour sauver les apparences. Les jours suivants s'écoulèrent dans une brume de confession et de silence lourd. Le matin, je promenais Ravière en fauteuil roulant dans les ruelles ombragées de Gracia, où les platanes centenaires filtraient la lumière en motifs dansant sur le pavé. Il me racontait sa jeunesse à Valence. Ces étés torrides où la mer était plus chaude que le sang dans les veines. J'étais pêcheur. Tu sais, libre comme le vent. Et puis, il y a eu Maria. Maria. Le nom flottait comme un fantôme bienveillant. Elle était arrivée d'un village andalou, avec ses yeux de braise et son rire qui faisait danser les vagues. Elle s'était aimée en secret, sous les oliveraies, loin des regards inquisiteurs d'un Espagne encore sous le joug franquiste. C'était l'époque où aimer une femme signifiait la mort sociale. Clémence. Pire. La damnation. Ravière serrait les accoudoirs de son fauteuil, ses jointures blanchies. Maria était forte, passionnée. Elle voulait tout, un foyer, une vie ensemble. Mais moi, j'avais peur. Peur pour elle. Pour nous. Alors j'ai fui à Barcelone. Et j'ai rencontré Sophia. Une femme bonne. Solide. Nous avons construit une vie. Élevé Élodie. Mais Maria. Elle n'a jamais guéri de cette trahison. Élodie était la fille de Maria et Ravière, née d'un amour fugace avant la fuite. Sophia, stérile et aimante, avait accepté d'élever l'enfant comme le sien, dans un pacte silencieux forgé par la compassion. Mais Maria, brisée, avait sombré dans l'alcool et la solitude, écrivant ces lettres que j'avais trouvées dans la valise des cris d'amour non entendus. Des reproches voilés de tendresse. Élodie avait grandi en croyant Sophia sa mère, ignorant tout de cette toile d'ombre. Chaque soir, après avoir aidé Ravière à s'endormir, je m'asseyais sur le balcon avec Sophia. Un verre de sangria à la main. L'air embaumait le jasmin et les grillades des voisins. Pourquoi Élodie est-elle partie, demandai-je un soir, alors que les étoiles perçaient le ciel indigo. Sophia soupira. Son regard perdu vers les lumières de la Sagrada Familia au loin. Parce qu'elle sait. Clémence. Elle a trouvé les lettres il y a des mois. Et elle a vu en moi non pas une mère, mais une voleuse d'amour. Elle m'en veut d'avoir pris sa place, d'avoir élevé son enfant sans lui dire la vérité. Mon cœur se serra. Élodie. Cette femme si vive, sérieuse lors de nos nuits parisiennes à danser jusqu'à l'aube, cachait un océan de douleur. Nous avions partagé tant de confidences, ses doutes sur son orientation, ses baisers volés avec des femmes dans les bars enfumés de Montmartre.
J'avais toujours su que j'étais amoureuse d'elle. Mais je l'avais tue. Par peur de briser notre amitié. Et maintenant? Ce secret familial la rongeait, la poussant à fuir vers les ombres de l'Andalousie. Là où tout avait commencé. Un après-midi pluvieux, alors que Barcelone se drapait d'un voile gris rare caprice du climat méditerranéen. Ravière me confia une boîte en bois sculpté. Donne-la à Élodie. Dis-lui que je regrette. Que l'amour n'a pas de genre? Pas de frontières. Juste des cœurs qui battent au même rythme. À l'intérieur, des photos. Des bijoux ternis. Et une lettre finale, ma fille. Pardonne ton père. Et pardonne-toi d'aimer comme tu aimes. Je partis le lendemain pour Séville. Le cœur lourd comme un sac de pierre. Le train filait à travers les paysages arides de la Castille. Oliveraies infinies sous un ciel d'étain. Élodie m'avait envoyé un message cryptique, retrouve-moi sous l'arbre. Là où tout a commencé. Je savais de quoi il s'agissait, l'olivier ancestral près de la maison de Maria. Ce sanctuaire d'amour perdu. La nuit tombait quand j'arrivais. L'air chargé d'humidité et de l'odeur terreuse de la pluie récente. L'olivier se dressait comme un gardien millénaire. Ses branches tordues tendues vers les étoiles naissantes. Et là, adossée au tronc, Élodie. Elle avait changé en quelques jours, ses cheveux noirs étaient défaits. Son visage pâle creusé par l'insomnie. Mais ses yeux. Oh! Ses yeux bruns pétillaient encore de cette flamme indomptable. Clémence. Souffla-t-elle en se redressant. La voix tremblante. Tu n'aurais pas dû venir. Je m'approchai. La boîte serrée contre ma poitrine. Ton père m'a donné ça. Et moi? Je ne pouvais pas te laisser seule avec ça. Elle prit la boîte. Ses doigts effleurant les miens un contact électrique qui fit jaillir des étincelles dans l'obscurité. Nous nous assîmes sous l'arbre. Et les mots jaillirent comme un torrent, sa rage contre Ravière pour avoir abandonné Maria. Sa culpabilité d'avoir haï Sofia. Sa peur viscérale d'aimer les femmes dans un monde qui tolérait à peine. Et toi? Clémence? Pourquoi es-tu toujours là? Pour mon père? Où? Sa voix se brisa. Ses yeux cherchant les miens dans la pénombre. Je sentis mon pouce accélérer. Le monde se rétrécissant à cet instant suspendu. Pour toi. Élodie. Toujours pour toi. Depuis Paris. Depuis nos rires et nos silences. J'aime les femmes. Et surtout. Je t'aime toi. Ses lèvres trouvèrent les miennes dans un baiser fiévreux. Salé de larmes et doux comme le vin andalou. Sous l'olivier. Nous nous abandonnâmes à cette passion longtemps retenue. Nos corps enlacés comme les racines entremêlées de l'arbre. C'était un feu qui consumait les peurs. Un baume sur les plaies ouvertes. Mais au matin, la réalité nous rattrapa, un appel de Sofia. Ravière s'était éteint dans la nuit. Paisiblement. Un sourire aux lèvres. Nous rentrâmes à Barcelone pour les funérailles. Un cortège solennel sous la pluie fine qui lavait les rues. Élodie. Le bras passé autour de ma taille. Affronta Sofia pour la première fois depuis sa fuite. Maman. Je suis désolée. Tu n'as pas volé quoi que ce soit. Tu as donné tout. Sofia pleura. Les trois femmes mères. Filles. Amantes unies dans un cercle de pardon. Pourtant, le conflit n'était pas apaisé. Maria, alertée par les nouvelles, débarqua d'un village reculé. Une ombre du passé revenue hanter le présent. Âgée de 60 ans,
les traits burinés par les soleils impitoyables. Elle toisa Élodie avec un mélange de fierté et de reproche. Tu es ma fille. Et tu ignores tout de moi. Ton père t'a menti. Et maintenant? Tu choisis cette Française? L'amour est une malédiction? Nina. Il détruit tout. Les jours suivants furent un tourbillon de tension. Maria s'installa à l'appartement, réclamant sa place avec une voracité qui étouffait l'air. Elle contait des histoires d'amour passionné mais tragiques, semant le doute dans l'esprit d'Élodie. Clémence est comme Ravière, elle fuira quand viendra le moment. Les étrangères ne supportent pas nos flammes. Élodie, déchirée, me repoussa doucement lors d'une nuit orageuse. J'ai besoin de temps, Clémence, pour comprendre qui je suis vraiment. Le cœur en miettes, je marchais seul dans les Ramblas, où les artistes de rue mimaient des amours impossibles sous les regards indifférents des passants. La trahison n'était pas encore là. Mais je la sentais poindre, comme un orage au loin. Élodie choisissait elle son héritage sanglant au détriment de notre tendresse naissante? Où était ce Maria qui, jalouse de ce bonheur qu'elle n'avait pas connu, ourdissait les fils d'une rupture? Le climax survint lors d'une fête de quartier. Une de ces célébrations catalanes où la musique et la danse défient la mort elle-même. Les rues de Gracia s'illuminaient de guirlandes. Les sardanes tournoyaient en cercles hypnotiques. Élodie, vêtue d'une robe rouge sang qui soulignait ses courbes graciles, dansait avec Maria, leur rire se mêlant au son des castagnettes. Je les observais de loin, un verre de cava à la main, quand Sophia s'approcha, son visage marqué par une tristesse résignée. Elle est comme sa mère, Clémence, passionnée jusqu'à la destruction. Mais toi, tu es la lumière qu'elle mérite. Soudain, Maria s'effondra au milieu de la piste. Un malaise cardiaque la terrassant sans préavis. La foule s'écarta en un murmure horrifié. Et Élodie se précipita, son cri déchirant la nuit. Mama. Non. Pas toi. Les ambulanciers arrivèrent, emportant Maria vers l'hôpital sous un ciel étoilé indifférent. Dans la salle d'attente aseptisée, Élodie s'effondra contre moi, ses sanglots convulsifs imprégnant mon chemisier. Je ne peux pas la perdre. Clémence. Pas maintenant. Pas après tout ça. Maria survécut. Mais l'incident brisa quelque chose en elle. Allongée dans son lit d'hôpital, entourée de tubes et de bips monotones, elle convoqua Élodie et moi. Jeune fille, dit-elle d'une voix faible mais ferme. Ses yeux rivés aux miens. Je t'ai haï parce que tu représentais ce que j'avais perdu, un amour pur. Sans chaîne. Mais Ravière avait raison. L'amour n'a pas de frontières. Prends soin d'elle, ou je viendrai te hanter depuis l'au-delà. Élodie choisit ce moment pour trahir non pas moi, mais son propre passé. Elle avoua à Maria tout, notre baiser sous l'olivier, nos nuits chuchotées, l'amour qui fleurissait entre nous comme une rose dans le désert. Maria pleura, non de rage, mais de joie tardive. Alors, vis-le, Miija. Vis l'amour que je n'ai pas osé. De retour à Barcelone, la vie reprit son cours, mais transformée. Sophia et Maria, ces deux femmes que le destin avait liées par la douleur, trouvèrent une paix fragile, partageant des thés à la menthe sur le balcon. Élodie et moi, nous nous installâmes dans un petit appartement près de la plage de la Barceloneta, où le bruit des vagues berçait nos matins.
Notre amour, forgé dans le feu des secrets et des regrets, était un feu doux, éternel. Pourtant, la fin n'était pas un conte de fées. Ravière nous avait quittés, emportant avec lui les ombres du passé. Et Élodie, marquée par ses révélations, portait encore les cicatrices des nuits où elle se réveillait en sueur, hantée par les fantômes de Maria. Mais dans ces moments, je la serrais contre moi, murmurant des poèmes de Verlaine que nous avions aimés à Paris. Ton âme est un paysage choisi. Et elle souriait, ses lèvres effleurant les miennes. L'Espagne, avec ses passions enflammées et ses silences profonds, nous avait enseigné que l'amour n'est pas une possession, mais un don. Un don humain, imparfait, qui guérit les trahisons et illumine les cœurs. Et sous le soleil implacable de la Méditerranée, nous apprîmes à danser, non plus en cercles fermés, mais en spirales infinies, vers un horizon où les amours, tous genres confondus, trouvaient enfin leur place. Les mois suivants s'étirèrent comme un été catalan, languide et enivrant, où le temps semblait suspendu entre la mer et le ciel. Élodie et moi avions trouvé un rythme, une intimité faite de gestes simples, un café partagé au lever du soleil sur la plage, ses doigts entrelacés aux miens pendant nos promenades le long du passage maritime, ou ces soirées où nous cuisinions des paellas improvisées, riant des épices qui nous piquaient les yeux. Pourtant, sous cette surface sereine, les courants étaient profonds, chargés de résidus du passé qui menaçaient de nous submerger. Maria, après sa convalescence, avait refusé de repartir pour son village. Je reste ici, près de ma fille, avait-elle déclaré d'une voix qui ne tolérait pas de réplique. Sofia, avec sa générosité infinie, avait cédé une chambre dans l'appartement familial, transformant la maison en un sanctuaire improbable de mémoires entrelacées. Les deux femmes, autrefois rivales invisibles, se découvrirent dans des conversations tardives, Maria contant ses amours andalouses avec une fougue poétique, Sofia partageant ses rêves avortés d'être danseuse de flamenco. C'était une réconciliation fragile, faite de silences respectueux et de regards complices, mais qui apaisait l'âme d'Élodie comme un baume. Pourtant, Élodie luttait. Je le voyais dans ses yeux, ces ombres qui voilaient son rire quand nous parlions d'avenir. Et si je suis comme lui? Clémence? Comme Ravière? Incapable d'assumer jusqu'au bout? Murmurait-elle un soir, allongée contre moi dans notre lit au drap froissé par la brise marine. Ses cheveux noirs cascadaient sur l'oreiller comme une rivière de nuit. Et je traçais du bout des doigts les contours de son visage. Ses pommettes hautes héritées de Maria. Ses lèvres pleines qui m'avaient tant de fois emporté. Tu n'es pas lui. Mon amour. Tu es toi, forte, passionnée, et mienne. Mais les doutes s'insinuaient. Nourris par les lettres que Maria triait encore. Ces reliques d'un amour trahi. Une en particulier la hantait, une missive où Maria suppliait Ravière de revenir, jurant que leur fille naissante Élodie elle-même serait le pont vers un futur ensemble. Il l'a ignorée. Clémence. Il nous a abandonnés pour une vie normale. Et si notre amour à nous? Elle ne finissait pas sa phrase. Mais je comprenais. La peur de la trahison? Cette ombre française que j'apportais moi-même de Paris. Où j'avais fui une relation toxique avec une femme qui m'avait brisé en mille éclats. Pour conjurer ces spectres, nous décidâmes de voyager. Allons à Paris, proposai-je un matin, alors que le soleil dansait sur les vagues. Retrouvons nos fantômes et enterrez-les ensemble.
Élodie hésita, ses yeux scrutant l'horizon comme si la réponse y était cachée. Puis elle sourit. Ce sourire qui illuminait tout. Et hocha la tête. D'accord. Mais promets-moi que ce ne sera pas une fuite. Juste un chapitre. Le train nous emporta vers le nord, à travers les Pyrénées aux sommets enneigés qui semblaient veiller sur notre union. À Paris, la vie nous accueillit avec sa frénésie familière, les boulevards haussmanniens bordés de café, l'odeur de croissants chauds et de pluie sur l'asphalte. Nous logeâmes dans mon ancien appartement du Marais, un nid douillet aux poutres apparentes et aux livres entassés partout. C'était là que notre amitié s'était muée en quelque chose de plus. Lors de ces nuits où nous disséquions Baudelaire et les passions lesbiennes cachées dans ses vers. Mais Paris raviva les plaies. Lors d'une soirée dans un bar queer du quartier, un lieu aux murs couverts de graffitis arc-en-ciel et de musique électro pulsant comme un cœur affolé, Élodie croisa le regard d'une femme, une artiste aux cheveux rasés et aux tatouages de roses épineuses sur l'épaule. Rien de grave. Un flirt innocent. Mais je le vis, cette étincelle de curiosité. Ce rappel que le monde regorgeait d'autres possibles. Plus tard, dans la chambre, elle s'excusa, les larmes aux yeux. Ce n'est rien, Clémence. Juste. La peur de m'enfermer trop vite. Après tout ce que j'ai appris sur ma famille, je veux être sûre. Ces mots me transpercèrent comme une lame fine. Était-ce le début de la trahison? Pas une infidélité charnelle, mais une hésitation qui érodait nos fondations. Je passais la nuit éveillée, écoutant sa respiration régulière, me rappelant les mots de Ravière, l'amour est un risque. Clémence. Le vrai, celui qui dure, affronte les tempêtes. De retour à Barcelone, le conflit éclata lors d'un dîner familial. Maria, revigorée par des promenades quotidiennes, avait cuisiné un gazpacho andalou, épicé et revigorant. Autour de la table, sous les lampes tamisées qui projetaient des ombres dansantes, la conversation dévia sur les amours passés. Sofia, un verre de Rioja à la main, osa enfin, Maria. As-tu jamais regretté de ne pas avoir lutté plus pour Ravière? Maria posa sa cuillère, son regard durcissant. Regretter? J'ai lutté toute ma vie. Sofia. Pour survivre. Pour élever Élodie seule au début. Et toi? Tu es arrivée comme une ombre bienveillante. Mais ombre quand même. Élodie se raidit, sa main serrant la mienne sous la table. Assez. Mama. Sofia est ma mère. Toi. Tu es. Elle s'arrêta, les mots coincés dans sa gorge. Maria se leva d'un bond, renversant son verre. Le vin rouge se répandit comme du sang sur la nappe blanche. Je suis quoi? Une étrangère? Une erreur du passé? Élodie. Tu portes mon sang. Mon feu. Et cette Française. Elle te calmera. Te domestiquera comme Ravière l'a fait avec moi. Les mots tombèrent comme des coups de fouet. Élodie lâcha ma main, se levant à son tour. Tu ne sais rien de nous. Clémence m'aime pour ce que je suis. Pas pour ce que tu imagines. Mais dans ses yeux, je vis le doute. Maria avait touché une corde sensible, ravivant la peur de la répétition historique. Sofia tenta de calmer les eaux. Mais Maria quitta la table en claquant la porte, laissant un silence pesant. Cette nuit-là, Élodie et moi fîmes l'amour avec une urgence désespérée, nos corps se cherchant comme pour ancrer l'invisible. Ses mains sur ma peau.
Ses lèvres murmurant des promesses en catalan, Testimo. Clémence effaçait temporairement les fissures. Mais au matin, elle partit seule voir Maria. Me laissant un mot, j'ai besoin de clore ce chapitre. Attends-moi. Les heures s'étirèrent en une éternité. Je marchai jusqu'à la plage, où les vagues léchaient le sable avec une patience infinie. Le soleil se couchait, peignant le ciel en teintes de feu et d'or, quand mon téléphone sonna. C'était Sophia. Clémence. Viens vite. Élodie. Elle a eu un accident. Mon monde bascula. Enfilant mes chaussures à la hâte, je hélai un taxi, le cœur cognant comme un tambour de guerre. L'hôpital de Barcelone, avec ses couloirs fluorescents et son odeur d'antiseptique, me renvoya à la chambre de Ravière. Élodie était là. Une entaille au front. Le bras en écharpe, un simple accident de voiture, causé par la distraction après la dispute. Mais ses yeux, quand elle me vit, étaient froids. Maria m'a dit la vérité. Clémence. Surtout. Ravière n'a pas seulement fui, il a menti à Sophia pendant des années, lui faisant croire que j'étais sa chair et son sang. Et si notre amour était bâti sur des mensonges aussi? La trahison frappa alors. Non pas d'elle, mais de moi envers moi-même. J'avais su, au fond, que les secrets familiaux nous rongeaient, mais j'avais espéré que l'amour suffirait. Non. Élodie. Notre amour est vrai. C'est nous qui le construisons. Pas les ombres du passé. Elle pleura, et je la pris dans mes bras, ignorant la douleur de son écharpe. Maria arriva peu après, le visage ravagé. Pardon? Miija. Pardon? Clémence. Ma colère était un poison. Ravière m'a trahi. Oui. Mais j'ai laissé ça me définir. Ne fais pas la même erreur. Ensemble, nous parlâmes jusqu'à l'aube, dévidant les fils emmêlés, les mensonges de Ravière, la générosité de Sophia, la résilience de Maria. Élodie choisit. Enfin, je veux nous. Clémence. Pas parfait, mais réel. Le chemin vers la guérison fut ardu. Des thérapies de groupe pour familles recomposées, des voyages en Andalousie pour honorer les racines, et des nuits où nous lisions ensemble les lettres de Maria, transformant la douleur en sagesse. L'amour, dans sa version humaine, n'était pas un idylle sans nuages, mais un jardin qu'on arrosait de larmes et de rires. L'automne arriva à Barcelone comme un amant discret, enveloppant la ville d'une lumière dorée et d'un air plus frais qui portait l'odeur des châtaignes grillées. Élodie guérissait. Physiquement d'abord, son bras libéré de l'écharpe, la cicatrice sur son front se fanant en une fine ligne argentée, puis, plus lentement, dans l'âme. Nous avions pris l'habitude de ces promenades vespérales le long de la Costa Brava, où les falaises abruptes plongeaient dans une mer turquoise, et où les mots venaient plus facilement, portés par le vent. Tu sais, Clémence, j'ai toujours su que j'aimais les femmes. Confia-t-elle un soir, alors que nous nous assîmes sur un rocher poli par les marées. Le soleil se noyait à l'horizon, teignant l'eau de reflets cuivrés. Mais après les lettres de Mama, j'ai eu peur que ce soit une malédiction familiale. Comme si aimer ainsi signifiait la souffrance inévitable. Je passai un bras autour de ses épaules, sentant la chaleur de sa peau à travers son pull de laine. L'amour n'est pas une malédiction? Élodie.
C'est une force. Regarde Maria, elle a survécu. Elle a aimé malgré tout. Et nous? Nous écrirons notre propre histoire. Ces paroles n'étaient pas creuses, elles étaient forgées dans le feu de nos épreuves. Maria et Sofia, dans leur improbable amitié, nous montraient le chemin, des dîners partagés où les rires effaçaient les rancunes. Des sorties au marché de la Boqueria où elles marchandaient ensemble pour des tomates mûres et des herbes fraîches. Maria, avec son accent andalou roulant les airs comme des castagnettes, taquinait Sofia sur sa cuisine française fade. Et Sofia ripostait par des leçons de pâtisserie, transformant la cuisine en un laboratoire de joie. Pourtant, le vrai test vint avec l'hiver. Ravière avait légué à Élodie non seulement ses regrets, mais aussi son petit restaurant au cœur du Born. Un lieu chargé d'histoire, murs de pierre brute, table en bois patiné, et une terrasse où les pêcheurs venaient jadis échanger des histoires de mer. Je ne sais pas si je peux le gérer, avoua Élodie un matin de décembre, alors que la pluie martelait les vitres. C'était son rêve, pas le mien. Et si j'échoue? Si je trahis son legs comme il m'a trahi? Je la regardais. Cette femme que j'aimais plus que les mots ne pouvaient le dire. Et non la peur, mais la détermination naissante. Alors, transformons-le. Fait en un lieu pour nous, des plats fusion franco-espagnols, des soirées poésie lesbienne, un espace où l'amour se célèbre s'enchaîne. Ses yeux s'illuminèrent, et nous plongeâmes dans le projet avec une ferveur contagieuse. Maria apporta ses recettes secrètes gazpacho au piment. Sofia ses techniques de sauce raffinée. Et nous? Notre vision, un havre pour les âmes errantes. L'inauguration fut un triomphe modeste mais émouvant. La terrasse, décorée de guirlandes lumineuses et de fleurs de jasmin, débordait d'amis et de curieux. Élodie, vêtue d'une robe noire élégante qui mettait en valeur sa silhouette athlétique, leva son verre à Ravière, qui nous a appris que l'amour, même imparfait, mérite d'être vécu. À ma famille recomposée, et à Clémence, ma lumière. Les applaudissements fusèrent, et quand nos lèvres se rencontrèrent sous les lumières, ce fut un baiser public, libérateur, qui scella notre engagement devant le monde. Mais le drame, comme dans toute vie tissée de passion française, ne se fait pas attendre. Au printemps, une lettre arriva anonyme, postée de Valence. Élodie Ruiz, votre père a caché plus que des amours. Il a des dettes, enfouies comme des mines. Le restaurant est hypothéqué. Payez, ou perdez tout. Le choc nous frappa comme une gifle. Ravière, cet homme honorable en apparence, avait emprunté pour financer ses rêves. Mais la maladie avait tout englouti. Pire, parmi les créanciers, un nom que je reconnus vaguement, un ancien associé, rancunier, qui flairait l'occasion de se venger. Élodie s'effondra, non en larmes, mais en rage froide. Il m'a trahi une dernière fois. Comment ai-je pu croire en lui? Nous passâmes des nuits blanches à éplucher les papiers, à négocier avec des avocats aux costumes ternes. Maria, sentant le vent tourner, proposa de vendre sa petite maison andalouse. C'est pour toi, Nina. Pour que ton amour survive. Sofia, stoïque, ajouta ses économies. Mais le poids était trop lourd. Et Élodie, dans un moment de désespoir, commit l'irréparable, elle contacta l'ancien associé seul,
acceptant un marché douteux des paiements échelonnés contre des services au restaurant, qui sentait le chantage déguisé. Je l'appris par accident, en trouvant un message sur son téléphone, rendez-vous demain. Ne dis rien à la française. La trahison me coupa le souffle. Pas une infidélité amoureuse, mais une dissimulation qui nous isolait. Pourquoi? Élodie. Pourquoi me cacher ça? Hurlai-je ce soir-là, dans notre appartement où le vent de la mer faisait claquer les volets. Elle baissa les yeux, ses épaules voûtées. Parce que je ne voulais pas te perdre. Si le restaurant coule, c'est ma faute. Notre faute. Et toi? Tu mérites mieux qu'une femme ruinée. Ces mots étaient un poignard. Mieux? Tu crois que l'argent vaut plus que nous? Que Javier t'a appris à mentir par amour? Nous pleurâmes. Nous hurlâmes. Et pour la première fois, je vis la faille, notre amour, si profond, était encore fragile, miné par les héritages toxiques. Elle partit dormir sur le canapé, et je passai la nuit à marcher sous la pluie. Les rues de Barcelone se muant en labyrinthe de souvenirs. Le lendemain, je confrontai l'associé moi-même, dans un café sombre du Raval. C'était un homme au visage buriné, aux yeux froids comme l'acier. Élodie est vulnérable. Laissez-la tranquille. Il ricana. Un son gras et méprisant. Et vous? La petite Française? Qu'allez-vous offrir? Votre héritage bourgeois? Je sortis mes économies modestes, fruit de mes cours particuliers, et ajoutai une promesse: transformer le restaurant en un lieu culturel subventionné par des fonds parisiens. Il accepta. À contre-cœur. Mais pas sans une dernière pique: l'amour lesbien? C'est mignon. Mais l'argent, c'est la vraie passion. Élodie apprit ma démarche par Sophia, qui avait tout vu. Elle surgit chez nous, trempée par l'averse, les yeux flamboyants. Tu as osé? Sans moi? C'est ma bataille. Je la pris dans mes bras, ignorant sa résistance. Notre bataille? Élodie. Parce que je t'aime assez pour risquer la trahison. Et toi? Assez pour me pardonner? Le pardon vint lentement, comme une marée montante. Nous restructurâmes le restaurant ensemble, le renommant Olivo y Rose, Olivier pour Maria, Rose pour mes racines françaises. Les dettes payées, les soirées littéraires attirèrent une foule éclectique, poètes catalans, expatriés françaises, amants de tous horizons. Maria y dansait le flamenco lors d'événements spéciaux. Sophia servait des vins fins. Et nous lisions des extraits de Colette, célébrant les amours féminins avec une tendresse infinie. Mais le climax émotionnel survint lors d'une tempête d'été, quand la mer se déchaîna contre les quais. Élodie, enceinte de 3 mois, un miracle inattendu, fruit d'une insémination artisanale que nous avions planifiée en secret, se retrouva piégée au restaurant par la montée des eaux. Je volai à son secours, pataugeant dans les flots, le cœur battant la chamade. La trouvant recroquevillée derrière le comptoir, je la serrai contre moi. Jamais plus de secret, murmura-t-elle, ses mains sur son ventre arrondi. Jamais. L'été céda la place à un automne doux, où les feuilles des platanes de Barcelone craquaient sous les pas comme des promesses chuchotées. La grossesse d'Élodie transforma tout, nos matins devinrent des rituels de nausées partagées et de thé au gingembre. Nos soirées des rêveries sur un avenir à 3. Le ventre s'arrondissant, elle rayonnait d'une beauté nouvelle.
ses courbes adoucies par cette vie qui grandissait en elle une petite fille. Avions-nous appris lors de l'échographie un écho de nos propres amours. Maria et Sofia, grand-mère en devenir, se disputaient déjà les prénoms. Maria plaidait pour Isabella, en hommage à une ancêtre andalouse farouche. Tandis que Sofia insistait sur Camille. Un clin d'œil à la littérature française que j'adorais. Leur querelle, autrefois empoisonnée, n'était plus que des joutes affectueuses, assaisonnées de rires et de tapas. Vous deux, vous êtes pires que des sœurs? Taquinais-je. Et elles rougissaient, complices dans leur humanité retrouvée. Le restaurant prospérait, devenant un phare pour la communauté LGBTQ+ de Barcelone. Des ateliers d'écriture lesbienne attiraient des âmes en quête. Des dîners thématiques célébraient les icônes comme Sappho ou Virginia Woolf. Élodie, derrière le bar, servait des cocktails nommés « Baiser sous l'olivier », un mélange de gin français et de liqueur d'orange espagnole. Doux amer comme notre histoire. Moi, j'animais les lectures, ma voix française roulant les airs avec une sensualité qui captivait l'auditoire. Ensemble, nous étions invincibles. Ou du moins le croyions-nous. Pourtant, les ombres persistaient. La grossesse raviva les peurs d'Élodie, et si je ne suis pas une bonne mère? Comme Maria. Seule et brisée? Ou pire? Comme Ravière? Menteuse par omission? Je la rassurais, traçant des cercles sur son ventre où la petite bougeait déjà. Un papillon impatient. Tu seras toi. Élodie. Aimante. Passionnée. Et nous serons deux pour l'élever. Mais intérieurement, je luttais moi aussi, l'exil en Espagne m'avait libéré de Paris. Mais la nouvelle de la grossesse avait alerté mon passé une ex, Élise, qui débarqua un jour sans prévenir. Un bouquet de roses à la main. Clémence, j'ai appris pour toi. Pour ça. Élise, toujours aussi sophistiquée avec ses lunettes à monture d'écaille et son tailleur chic, balaya la pièce d'un regard envieux. Élodie, alerte, se raidit sur le canapé. Qui est-ce? Demanda-t-elle d'une voix glaciale. Je pris une profonde inspiration. Une erreur du passé. Élise. Pars. Nous n'avons rien à nous dire. Mais Élise insista. Ces mots sucrés comme du miel empoisonné, tu mérites mieux qu'une Espagnole instable. Clémence. Reviens à Paris. Avec moi. La trahison potentielle plana ce soir-là comme un nuage noir. Élodie, blessée dans sa vulnérabilité, me confronta. Est-ce que tu regrettes notre vie ici, avec ses dettes et ses secrets? Ses yeux, gonflés par les hormones et la peur, me transperçaient. Je m'agenouillai devant elle, prenant ses mains dans les miennes. Jamais. Élise était un chapitre clos. Toi, tu es mon roman entier. Nous pleurâmes, puis rîmes, et fîmes l'amour doucement. Nos corps adaptés à cette nouvelle intimité, où le plaisir se mêlait à la tendresse protectrice. Élise partit, vaincue par notre unité. Mais l'incident força une catharsis. Nous organisâmes une nuit des confessions au restaurant, amis, famille, clients invités à partager leur trahison et pardon. Maria raconta enfin son amour pour Ravière sans filtre. Les rires et les larmes se succédant. Sofia avoua ses jalousies enfouies. Élodie parla de sa fuite initiale, de sa peur d'aimer une femme comme moi. Et moi,
Je confessai mes doutes d'exilé. Mon amour pour elle naît dans les cafés parisiens. La salle. Comble. Applaudit. Un cœur humain qui scella nos liens. L'accouchement arriva par une nuit de juin étoilée, quand la lune baignait Barcelone d'une lueur argentée. Les contractions nous surprirent au restaurant, après une soirée animée. Élodie, courageuse malgré la douleur, serra ma main jusqu'à ce que ses jointures blanchissent. Reste avec moi, Clémence. Promets. À l'hôpital, sous les néons crus, notre fille naquit en criant sa rage de vivre, Isabella Camille Ruiz Duval. Un nom hybride comme notre amour. Les premières semaines furent un tourbillon de nuits blanches et de joie pure, les petits poings d'Isabella agrippant mon doigt. Les regards d'Élodie. Épuisée mais radieuse, quand elle la berçait en chantant des berceuses andalouses. Maria et Sofia se relayaient, grand-mères attentionnées, transformant l'appartement en nurserie improvisée. Regarde-les, murmura Élodie un matin, alors que le soleil filtrait à travers les voilages. Isabella tétait paisiblement. Et au-delà, la mer scintillait. Notre famille. Imparfaite. Mais nôtre. Le dénouement fut humain. Sans fanfare triomphale. Ravière n'était plus. Mais son esprit planait, dans le restaurant qui tournait à plein régime. Dans les lettres archivées comme trésors. Dans l'amour que nous portions à notre fille. La trahison. Une fois affrontée. S'était muée en force. Élodie et moi. Liés par des alliances simples échangées sous l'olivier lors d'un voyage en Andalousie. Savions que l'amour lesbien ou tout amour, d'ailleurs n'était pas un conte, mais une épopée, dramatique, émouvante, romantique jusqu'à l'os. Des années plus tard, alors qu'Isabella courait sur la plage, ses boucles noires volant au vent, Élodie se tourna vers moi. Ses yeux bruns toujours aussi profonds. Mon ami m'a demandé d'aider son père. Et je ne m'attendais pas à ça, à trouver l'amour de ma vie. Nous rîmes. Nous embrassâmes. Et sous le ciel infini de la Méditerranée, nous sûmes que la vie, dans sa cruauté et sa beauté, valait chaque tempête.